المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. ولما كانت هذه الدار asal dan manakala adalah ini tempat qad ussisat sungguh dibangun alal mihani wal afati atas cobaan-cobaan wal afati dan penyakit-penyakit. Wa ujinat dan diadun bil munaghisati dengan perkara-perkara yang tidak nyaman, wal mukaddirati dan perkara-perkara yang keruh, artinya kurang lebih aja yang kada nyaman ya lah. Wa khusyiyat bil musyghilati wal mulhiyati dan diliputi akannya ini tempat bil musyghilati dengan perkara-perkara yang menyibukkan, wal mulhiyati dan perkara-perkara yang melalaikan. Kasurat lidzalika sawarifu 'anit ta'ati, niscaya banyaklah karena demikian itu as-sawarifu oleh keberpalingan, anit ta'ati daripada ketaatan-ketaatan, wa tawaffaratid dawa'iyu ilal mukhalifati dan kuatlah oleh ajakan-ajakan ilal mukhalifati kepada perkara-perkara yang menyalahi Allah. Ujar Imam Abdullah Al-Haddad, ujar Sidin, dunia itu dibangun atas cobaan-cobaan dan penyakit-penyakit. Allah jadikan cobaan, Allah letakkan di dunia. Artinya kada mungkin, mustahil orang hidup di dunia kada ada cobaan. Kada ada sakit itu kada mungkin. Bila hendak kada sakit, kada hendak cobaan, kada hendak musibah, jangan hidup di dunia. Itu pasti ada dah. Pasti ada cobaan, pasti ada musibah, itu pasti ada dah, kada mungkin kada ada. Ya bilanya hendak hidup nyaman, jangan di dunia, cari tempat lain ya lah. Wa ujinat bil munaghisati wal mukaddirati, diadun, dicampur dunia itu, dijadikan maksudnya nih dengan perkara-perkara yang kada nyaman. Kada yang nyaman aja pang lah, banyak perkara yang kada nyaman. Hati imbah nu kada tenang, macam-macam aja lah. Itu bang di dunia deh. Bila hati hendak tenang terus, jangan bagana di dunia. Atau bila hati hendak tenang terus, mati selaju ya lah. Yang ada, bila hendak tenang mati aja. Wa khusyat bil musyghilati wal mulhiyati dan diliputi akan ini tempat dengan perkara-perkara yang menyibukkan. Yalah. Wal mulhiyati dan perkara-perkara yang melalaikan. Memang dunia kayak itu. Bila kita kada bisa membagi waktu, mana kewajiban kita yalah. Tuh kita tuh lalai terus begitu. Yalah. Sibuk terus kita tuh imbah nang ini bila kita sibuk lawan dunia terus berarti lalai dengan akhirat. Kan kita nih imbah menggawi ini, ada pulang gawi, ada pulang ada lah. Bila kita kada bisa memilih waktu kita, ya jadi orang nang apa namanya? Lalai ya, lalai karena dunia. Kasurat lidzalika as-sawarifu 'anit ta'ati. Banyak karena demikian itu, karena musjilat, mulhiyat, munaghisat tadi, as-sawarifu 'anit ta'ati, banyaklah keberpalingan daripada ketaatan-ketaatannya lah. Menghadapi ujian, mengeluh, ya lah.
kemudian kebanyakan gawian, lalu ketinggalan kewajiban kita. Wa tawaffarid dawa'i ilal mukhalifati, dan kuatlah oleh ajakan-ajakan untuk menyalahi perintah Allah. Itu bang dunia, bila hati kita ke dunia, kan di rongga kita atau Allah kada menjadikan dua hati. Bila keduniaan berarti kada keakhiratan. Bila keakhiratan berarti kada keduniaan, antara dua aja. Summa innaha wa in kasurat dza wa in kasuratil kasawarifu. Kemudian sesungguhnya sekalipun banyak oleh itu keberpalingan wa tawaffarat tilkad dawa'iyu, dan kuat oleh itu ajakan-ajakan. Ya kan banyak perkara-perkara yang membuat kita tuh berpaling daripada Allah. Yalah, di antaranya di atas tadi. Nah banyak itu takadu tanhasiru fi arba'ati asya'a. Hampir tanhasiru terbatas pada 4 sesuatu. Lalu disimpulkan yalah nang banyak itu penyebabnya 4 hal. Olah kita tuh berpaling daripada taat. Ahaduha al-jahlu, bermula yang pertama dari 4 al-jahlu, yaitu jahil. Kalau bahasa Banjarnya apa itu? Bungol, yalah bagaduhan bungol, itu penyebab utama orang itu berpaling daripada Allah. Orang itu bagawi maksiat kebanyakannya karena jahil alias bagaduhan bungol, yalah bagaduhan bungol. Makanya jangan sampai, kan kita ini ada majlis zikir, ada majlis salawat, aja majlis ilmu nang diutamakan majlis ilmu, pahamlah. Diutamakan majlis ilmu. Ini kan orang bungol inilah yang menyebabkan kita tuh banyak melanggar larangan Tuhan. Nang perintah Tuhan dianggap larangan, nang larangan dianggap perintah. Paham? Karena jahil tadi bang, begaduhan bungol. Begaduhan bungol itu karena kali hendak datang ke majelis ilmu. Itu begaduhan bungol namanya kita. Nang wajib 3 dulu, yalah. Bila kita sudah balik itu wajib 3 dulu. 1, apa namanya, akidah. Apa namanya itu tauhid. Sifat 20 tahun mantap dulu. Yang kedua, apa namanya, fikih. Fikih itu kan kewajiban kita, sembahyang, puasa, nang kita jalannya itu wajib dulu. Pokoknya kita untuk kewajiban kita dulu. Kemudian tasawuf, pulang hatinya bujur, pulang 3 itu dulu yang penting dulu. Jangan sampai kadang mengkaji itu majelis lain zikir itu nyaman aja, yalah. Majelis selawat nyaman aja. Majelis ilmu itu harus gurunya memang kompeten. Gurunya apa yuk menguasai. Pahamlah, kada kawa sembarangan menjelaskan ilmu ini sembarangan kada kawa. Harus bersanad ya pemahamannya, jangan pemahaman seorang. Asani yang kedua ta'ful imani, yang kedua lemahnya iman. Penyebab yang kedua orang berpaling dari Allah karena lemahnya iman. Lemah iman ini kan karena kebanyakan maksiat. Ya kebanyakan maksiat tadi ya intinya ya juga tadi. Gara-gara bungol. Yalah gara-gara kada tahu lalu tadi maksiat, yalah. Lalu iman kita melemah. Tanda iman kita itu melemah apabila kita banyak mengerjakan maksiat. Maksiat itu banyak timbul karena kita begaduhan bungol, yalah. Itu bahasa kasarnya nah bahasa jahil, yalah. As-salisu yang ketiga tulul amali, panjang angan-angan. Merasa yakin isuk itu hidup, yalah. Merasa karena tahun kaina aja, itu berarti tulul amal berarti lah, merasa pasti hidup tahun kaina. Yalah. Lalu orang merasa kayak itu biasanya ibadahnya biasa-biasa saja. Kalau orang kada tulul amal, kalau orang kada tulul amal, ini merasa kada tahu apakah imbahnya berucap nih pas hidup atau kada, yalah. Apakah ini imbah beribadah ini hidup kada kah? Lalu ini beribadah itu sebaik-baik mungkin. Kalau orang tulul amal biasa-biasa saja, yalah. Isuk, tabang dah tulul amal. Kayaknya aja. Setahun kayaknya aku bebuju cuma menghafal. Nah, ya Allah ya kayaknya pas tahun kayaknya bertamu. Kayaknya tahun kayaknya bebuju pulang. Sampai 5 tahun kayaknya terus ya lah.
sampai jubitan 5 tahun dan nakai ya tiai sadang dan nakai kakawanan ikam nakai itu ya be anuan deh tuh begeduhan deh yalah beliau duduk dihambin ya kalau ya nangis anak di anui tuh teh yalah iya teh mah asaknya mau lihat kain naik kawin iya teh paham lah kain tagus bang itu namanya apa namanya tulul amal yalah karena satu aja isok aja satu yalah isok ya pulang pasti hari deh gering seminggu pas tengah bulan parai lalu nyator yalah karena tulul amal jangan tolol aja jangan tolol asian tolol tolol kan baik lo tolol aduh jangan panjang angan-angan selagi ada waktu memanfaatkan buju-buju pasti kena menyesal ya. Waktu itu kada dibuliki lah kalau harta kawa dicari kalau waktu sudah lewat kada kawa dibuliki makanya kata Allah wal asr yalah demi waktu innal insana lafi khusr sesungguh manusia dalam kerugian ya, karena waktu itu kada diulang hilang kita duit kawa dicari hilang harta kawa dicari hilang bini kawa dicari yalah yalah tapi kalau hilang waktu sedikit aja kada dibuliki lagi namlah ini tulul amal ini berbahaya yalah lalu pangulir timbulnya itu gaya tulul amal jangan sampai begini ditolol tadi paham lah kita kan waktu itu kada kawa dibuliki yalah selain daripada itu kawa aja dicari-cari ditambah-tambah kawa aja Ar-rabi'u yang keempat aklul harami wasyubuhati memakan yang haram dan syubhat itu nang kada jelas dari mana dapatnya dari mana sumbernya asal takuk saja wa nahnu dan kami insyaallah jika menghendaki oleh Allah nusyiru ila kulli wahidin kami mengisyarat kepada tiap-tiap satu min hadhil arbaati daripada ini yang 4 bi kalimatin wajizatin dengan keterangan yang ringkas tunabbihu ala dhammiha yang mengingatkan oleh itu kalimatin wajizatin keterangan yang ringkas ala dhammiha atas tercelanya dunia wasududut tasabbuti anha dan munculnya kecintaan yang dalam anha daripadanya dunia wasududut tasabbuti anha suduriha ala dhammiha wasabilil khalasi minha dan jalan untuk bebas daripadanya dunia caranya supaya kita tuh jangan kepikiran pada dunia kalau kita lepas pada dunia ada kawa soalnya kita hidup dunia tapi dunia tuh jangan sampai masuk ke hati kita ya lah macam-macam enang dunia tuh selain Allah berarti dunia ya lah siapapun apapun jangan sampai masuk ke hati paham lah karena ada keterangannya masing-masing di sini tadi yang jahil satu lemahnya iman, kemudian tolol tadi, kemudian makan perkara yang haram karena ada masing-masing penjelasannya wabillahi taufik. Paslun pasal. Nah, pertama. Amal jahlu adapun jahil. Fahuwa aslu kulli syarrin bermula dia yaitu asal daripada tiap-tiap keburukan. Yalah. Jahil itu asal daripada tiap-tiap keburukan. Ya kalau, yalah. Contoh misalnya Ikam tuh pernah melihat ular, yalah, ular tanah. Ikam tahu ular itu ular tanah aja. Ular tanah itu bisa kada? Di mana Ikam tahu? Di mana Ikam tahu? Hah? Mana tahu? Pokoknya belinya bentuknya bulat, panjang berarti
ular ikam yang lain. Yang lain pikir ikam itu ikam nang tak ngonang namanya. Lah bila itu berarti oh ular nah ikam tahu ular tak? Ular tanah dan ikam pernah diikut oleh ular tak? Ular tanah kalau ya lah. Bisa kada? Bisa laut tanah lah. Hah? Bisa atau? Ada bisa ya lah. Bila diikut kejen giginya Pak. Baca. Yalah, yalah. Pokoknya menginginkan pilihnya bulat panjang begitu ular yang berarti ular itu ada babi bisa ya lah. Ada ikan ular itu macam-macam, ada ular sindok ya lah. Sama ular sindok lah. Oh, itu ada sindok ya lah. Bisa nyambung gitu. Atau bahasa Indonesia ular cubra. Lah, ular cubra itu bisa ada. Babi bisa ya lah. Ikam kan tahunya ikam itu apa yuk? Ular tanah. Bila ada ular tanah jika ikut ikam ya Allah. Diikutnya patah giginya ya kalau ikam kada mati ya lah. Ada yang melihat ular yang itu ya Allah. Nah ikut ikam ya. Diikutnya ada sawar sama nit tubuhan untung ya lah. Mati. Kenapa jadi mati? Karena bungol ya lah. Kada tahu diulang gitu nih. Paham lah. Berarti apa namanya jahil. Bahaya kada? Bahaya ya kalau ya lah. Ya Pak bikin tadi pilihnya apa namanya panjang bulat berarti. Paham maksudnya lah. Bahaya kada? Bahaya karena kada tahu lawan ular kan ular itu bermacam-macam ya Allah lah dia paling ini. Ular sinduk ada, bila hendak ular tadung. Paham lah. Itu contoh nyamannya aja sekira paham ya lah. Ada nyaman jadi orang bungol. Bila kada nyaman jangan dihadagu si bungol. Paham lah. Nuntut ilmu bujur-bujur. Waman sya'ukul lidaradin dan sumber daripada tiap-tiap kemudaratan. Wahwa ahluhu wahwa dan bermula dia jahil. Wa ahluhu dan pemiliknya itu jahil. Jahil sifat jahil dan orang nang jahil. Inilah jahilnya lawan orang nang dihinggapi sifat jahil disebut orang nang bungul tadi. Nah, pahamlah. Si bungul lawan orang nang bungulnya ini bahasa nyamannya dia paham. Dakhiluna masuk mereka fi umumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam dalam keumuman sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Ad-dunya mal'unun. Dunia itu terlaknat. Yalah, terlaknat dunia itu. Apapun di dunia, siapapun terlaknat. Mal'unun ma fiha, terlaknat sesuatu di dalamnya. Sabagatan terlaknat illa kecuali satu aja nang terlaknat nih. Ini buju kan? Zikrullah, kecuali zikrullah. Jangan kada salah kok kita tuh mana zikrullah itu kada salah. Kan hadisnya tidak ada, Begam. Semua terlaknat kecuali siapa? Zikrullah. Nah, ya Begam. Ya ada nih, hadisnya nih. Itulah. Minta Pak Pol namanya. Lalu apa itu zikrullah? Nah, wa alimun wa muta'allimun. Maksud zikrullah itu wa itu tafsiriyah alimun yakni orang yang alim. Wa muta'allimun dan orang yang belajar. Nah, itu zikrullah ma'ajar dan belajar ya lah. Paham lah itu zikrullah itu nang selamat. Selebihnya karena laknat, paham lah. Tapi Pak Maman zikrullah itu bukan nama ya lah. Tapi nama zikrullah itu bagus Bang ya kalau ya lah. Nah, kecuali orang nang alim. Berarti orang nang alim itu lawan daripada bodoh ya lah. Wa muta'allimun orang nang belajar berarti berupaya menghilangkan kebodohan. Pahamlah. Nang bodoh tadi orang nang kad hendak belajar, tempatnya ada, gurunya ada, waktunya ada. Paham? Itu namanya jahil. Lain kisah ini jahil nang apa? Nang bahaya itu. Jahil nang berbahaya, jahil nang berdosa. Jahil nang berdosa itu orang nang kad hendak nuntut ilmu. Kad hendak mendatangi majelis ilmu. Itu jahil nang berdosa. Kalau misalnya behimat ada membaca, behimat ada belajar, yalah, tetap jadi dapat. Nah itu kan ada apa-apa, kan ada masalah itu. Itu sudah berusaha, berusaha itu muta'alim namanya, sudah belajar, tapi tetap membutul, Wah itu panggilannya yalah. Tapi sudah menuntut ilmu itu kan ada masalah jahilnya, bukan jahil nang berdosa, alhamdulillah. Nah kecuali orang nang berilmu, kemudian orang nang belajar ilmu.
Kita ini masih sama-sama muta'allim, sama-sama menuntut ilmu. Wa yurwa dan diriwayatkan. Innallaha sesungguhnya Allah lamma khalaqal jahla manakala menciptakan oleh Allah akan jahil, sifat jahil ini sifat bungul nih. Qala lahu berfirman oleh Allah baginya sifat jahil, bukan jahilnya, bukan orang nan jahil, ini sifat jahilnya nih. Akbil kata Allah, menghadaplah oleh engkau. Fa'adbara maka dia berpaling. Jahil namanya, yalah. Kada tahu. Ya Tuhan, asine bogahnya si jahil. Faqala lahu kemudian berkata berfirman oleh Allah baginya si jahil, adbir berpalinglah olehmu. Fa'aqbala maka menghadap oleh dia. Paling jahil ini salah pengertian rupanya. Dasar menantang lawan Tuhan. Jahil ini ketika diciptakan menentang lawan Tuhan, mungkin 11-12 lawan nafsu, iyalah sama pada menentang Tuhan. Faqala lahu kemudian berkata berfirman oleh Allah baginya sifat jahil, wa izzati demi kemuliaanku, ma khalaqtu khalqan abghada ilayya minka, tidaklah aku ciptakan akan makhluk abghada lebih benci ilayya kepadaku minka daripada engkau. Lalu imbah ke itu ujung Tuhan, wahai jahil, kadada makhluk nang paling ku benci melebihi daripada ikam. Ujung Tuhan. Wala aj'alannaka fi syirari khalqi, dan sungguh aku jadikan akan engkau fi syirari khalqi, pada seburuk-buruk makhlukku. Maksudnya wujud Allah, aku tempatkan ikam wahai sifat jahil pada orang nang paling buruk. Pahamlah? Jahil tadi kan nang paling dibenci Allah, ya Allah. Kemudian manusia nang paling buruk, manusia yang di sana diletakkan jahil. Berarti orang bungul itu orang nang paling buruk. Si jahil, sifat jahil tadi, sifat makhluk nang paling dibenci Allah. Dan makhluk manusia nang paling buruk, manusia yang ditempatkan sifat jahil. Anda Tuhan sifat jahil di situ. Itu manusia paling buruk, lalu digaduhnya. Oji Tuhan hilangkan kejahilan, tapi inya menggaduh jahil, pahamlah. Lalu menjadi manusia yang terburuk, pahamlah. Wa qala Aliyun karramallahu wajahu, berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, la aduwa a'da minal jahli, tidak ada musuh yang lebih berbahaya daripada kebodohan. Wal mar'u adu ma jahila, seseorang yaitu musuh terhadap sesuatu yang dia tidak tahu. Kalau tidak ada musuh yang lebih berbahaya daripada jahil. Kita beribadah ya Allah ya Allah. Wujudai sembahyang segalanya sempurna dah, rukuknya digawi, sunnahnya digawi, adabnya digawi, tapi hatinya riya. Parai juga. Mai kada parai lah, berhimat sembahyang. Di dalam hati merasa ujub berbahaya kada. Yalah, berbahaya tak akui seorang gara-gara apa? Jahil tadi jahilnya lah. Karena sampai di akhirat di Tuhan kita masuk neraka. Kayak patah masuk neraka ulun tiap hari beribadah siang malam. Ayo. Jadi Tuhan di hati bang, ikam beribadah tuh. Ikam kan beribadah, aku kan manuakan. Aku Tuhan emang akasnya lah. Karena sifat ujub tadi. Tak akui seorang karena kada berilmu sampaikan neraka ya lah. Kita bakawan ngisi kawan, misalnya kawan nambungul berbahaya juga. Nah, kita bisi musuh itu misalnya pintar. Kawan kita bungul, kita akan bisi musuh pintar daripada kawan bungul. Kalau musuh pintar kita tahu, musuhnya cerdik nih lah. Kita berhati-hati. Tapi kalau kawan bungul kita kada prediksi dah awak lah. Kita misalnya lah sebulan lah. Pokoknya mengancam sesuatu, pokoknya musuh jangan sampai masuk. Misalnya nih. Tapi kawan tadi nambungul lah, kemudian ada paman jual is masuk ya lah. Kan sekalinya musuh ya lah. Berarti batakan masih bungul tadi. Di mana gerang
Kayaknya dibungol dipadahkannya, ya lah. Padahal dipadahkan dah, jangan diungkai rahasia. Tapi gege si bungol tadi pas hancur begataan, ya lah. Gege kawan bungol. Apa maksudnya lah? Kawannya bungol, bahaya seorang, apalagi seorang bungol. Bahasa itu kasarnya, bahasa kasarnya bungol, bahasa anunya jahil, paham lah. Kadanya menjual jahil itu kadanya nyaman, ya lah. Makanya bila ada majelis ilmu, tuntut ilmu yang paling penting daripada yang penting dulu. Akidah, tauhid, kemudian fikih, tasawuf, itu yang penting dulu ya lah. Wa dhammul jahli ma'lumun bin naqli wal aqli. Celaan terhadap sifat jahil itu diketahui dengan dalil nakal dan akal. La yakadu yakhfa ala ahadin, tidaklah hampir tersamarkan atas seseorang. Maksudnya jelas, ialah keadaan yang samar, dalilnya jelas. Wal jahilu waqi'un fi tarki ta'ati wa fi'lil ma'asi. Bermula orang jahil terjatuh di dalam meninggalkan ketaatan, wa fi'lil ma'asi, dan terjatuh di dalam mengerjakan maksiat-maksiat. Sya'a am aba, menghendaki oleh dia atau enggan. Bakarinah manggawi atau kada tahu, yalah orang jahil tadi bang, nah berbahaya bang deh. Dikira itu perbuatan yang baik, sekalinya kada baik akibat jahil, yalah. Fa innahu la yadri ayya syai'i ta'atil lati amarahu Allahu bi fi'liha. Maka sesungguhnya dia tidak mengetahui apa jua sesuatu ketaatan yang memerintahkan akannya oleh Allah bifi'liha, untuk mengerjakannya. Wala ayya syai'il ma'siyatil lati nahahu Allahu an irtikabiha. Dan tidak mengetahui apa jua sesuatu kemaksiatan yang melarang akannya oleh Allah untuk mengerjakannya. Yalah, orang-orang jahil tadi kada tahu mana perkara nang wajib, mana perkara nang kada wajib, mana perkara dilarang kada tahu, yalah. Nah, orang nang jahil dikiranya main futsal nang sebulan sekali itu wajib hukumnya, yalah. Dikiranya nang manyatur tuh hukumnya mubah aja, yalah. Menyatu saturan murajah tuh dikiranya mubah, kan tiap hari ya kalau yalah. Padahal itu nang wajib, dikiranya futsal nang wajib, yalah. Lalu bila main futsal sagering-geringnya, atau empat futsal dikiranya wajib, karena tadi bagaduhan jahil atau bagaduhan bungol, yalah. Dikiranya nak istirahat main PS nang seminggu sekali itu, nah itu dikiranya wajib, padahal itu perkara mubah aja, yalah. Nang wajib hanya menyatur muraja itu nang wajib, yalah. Paham ada binian, yalah. Dikiranya nang nonton TV setiap minggu sekali itu dikiranya wajib, yalah. Bagedang, yalah. Nah aku aja beli mata itu, nah yalah. Tapi orang menyatur kada kawa menyatur, dikiranya mubah saja nyatur, paham lah, paham lagian. Nah itu gagah jahil, ya. Wala yakhruju min zulumatil jahli illa binuril ilmi, dan tidaklah keluar oleh dia daripada kegelapan jahil illa binuril ilmi, kecuali dengan cahaya ilmu. Walillahi durru syekhi Aliyun ibnu Abi Bakrin haitsu yaqulu. Dur itu mutiara perkataan daripada Syekh Ali bin Abi Bakar haitsu yaqulu, beliau berkata, al jahlu narun li dinil mar'i yuhriquh. Jahil itu adalah api. Maksudnya jahil itu seperti api, lidinil mar'i, bagi agama seseorang, yuhrikuh, yang membakar oleh dia api akan agamanya seseorang. Wal ilmu ma'un litilkan nari yutfiha, dan ilmu laksana air bagi itu api, yutfiha, memadamkan oleh dia air, ha akannya api. Jahil itu nang maulah rusak agama, yalah. Mending orangnya jahil tahu padinya jahil, nang parah itu orangnya bungol ngaku alim, nu kada bulang pasang bulang, yalah, ngaku
alim. Kita ini bila melihat orang bebulang, awak genal, bejubah, ialah berjalan yang ada. Berjalannya kayak ini, ialah potongan. Pasti mencium tangan, balik-balik lah. Mau nyakawan cium betis. Ilmu itu letaknya di kita ini nih. Akhir zaman, ilmu itu letaknya di pakaian. Wah ini, paham? Wah ini ialah diberikan berjalan. Ada nang tuan guru, nang alim ialah. Tapi biasa-biasa saja. Nang kayak Ustadz Ahmadullah misalnya. Ya kalau ialah. Berjalan sini kada bebulang ya kalau lah. Lawan misalnya, lawan siapa jatuhnya lah? Pulang kenal ya lah. Padahal nang ta'alim Ustaz Ahmadullah misalnya ya Allah mudahna ya Allah ya Allah. Nang bebulang ini padahal bepokok bulang aja lah. Datang ikam tuh kada kenal lawan si Ustaz Ahmadullah. Ikam tuh kada kenal lawan nang bulang kenal tadi. Walaupun kenal misalnya lah. Saya kada kenal ya Allah lah. Datang berdua itu ikam kia-kia nang mencium tangan mana yang mencium mana? Pasti nang bebulang. Sedangkan Ustaz nang seikomnya kada dicium tangan sini padahal sini alim. Ya Allah ya Allah. Yang ada ayo, di mana kita melihat kalimat di mana? Di pakaiannya lah. Saikongnya lah, baca deh ya Allah lah. Ada saikong kada. Ustazah nih. Ustazah misalnya nih saja lah. Kira-kira mencium tangan mana? Mencium tangan seorang ya Allah ya. Paham kah? Akhir zaman ya Allah lah. Banyak orang nang bungol mengaku pintar. Gimana lah masih asal-sukis. Nokal bulang, nokal tapeh ya lah. Berjalan potongan tasbih nang kenal pokoknya mentong tenang. Bila dia melihat nampak ada baik astagfirullahaladzim. Warna di stik pagi itu saukang nang aku alim, paham lah. Ini kada astagfirullahaladzim, ugang stik pagi. Astagfirullah, kenapa hubungannya ugang nang orang nang dia nu saukang ini menjahil nih lah. Astagfirullahaladzim. Saudang nang di stik pagi dihilangkan jahilnya itu paham lah. Mending orang jahil, tak pada jahil ya Allah lah, mau nuntut ilmu. Tapi kalau orang jahil mengasa alim, nah ini nang kacau. Kalau dia nak nuntut ilmu mengasa bujur terus, paham lah. Paham lah beginian. Hafal Quran belum tentu alim. Paham lah nih Pak? Belum tentu alim nih Pak, ya lah. Banyak yang hafal Quran tuh mudah. Kata Allah apa? Walakat yasarna lagi. Walakat sudah Quran dikit paham nih. Dikit sungguh lah kan lah, kemukat pulangnya lah. Ditakit pulang, sungguh dimudahkan Al-Quran siapa nak hendak yalah. Kalau memahami itu susah, harus beguru. Jangan kayak Wahabi lah, baca terjemahnya aja kemudian mahal lah. Lalu apa namanya menafsirkan seorang, jangan lah belajar beguru tafsir, belajar beguru. Itu ada ilmu ya beguru ya, supaya jangan salah paham. Fa'alaika an tata'allama ma aujaballahu 'alaika ilmahu, maka wajib atas engkau bahwa engkau belajar ma aujaballahu akan sesuatu yang mewajibkan oleh Allah atas engkau ilmahu akan mengetahuinya. Nah, mana nang wajib dulu, nang diutamakan itu dulu, pahamlah. Jangan terpaling. Kita menghafal Quran yang lain. Kalau menghafal Quran aja itu hukumnya kada wajib hukumnya. Hanya kalau itu kan fardu kifayah aja, ilah. Agus ada nasa ikung hafal Quran selesai dikisah. Tapi kalau ilmu tauhid sifat 20 itu wajib fardu ain. Kita misalnya masuk ke pondok, lah, ini pondok tahfiz kalau lah. Menghafal Quran aja. Baru belum menghafal Quran. Tauhidnya belum belajar, berarti luput berarti iyalah. Karena kita mendahulukan tentang fardu kifayah daripada fardu ain. Makanya kita sambil belajar kitab iyalah. Berapa kali tamat dia tauhid buting berapa kali deh kali lah sifat 20 mantap dulu paham lah. Jangan hafal Quran aja. Tuhan di mana? Di atas sih. Nah, yalah. Yang ada kan dalilnya ada apa tuh? Al-istawa Allah apa namanya? Beristiwa di atas. Allah tuh duduk di atas. Nah, yalah. Itu gege hanya hafal Quran enggak ada paham sifat 20. Yalah. Lalu jadi mujassimah. Lalu Allah tuh kayak manusia, kayak makhluk. Itu salah paham namanya. Hanya hafal Al-Quran. Kewajiban fardu ain pertama dulu. Apa namanya tauhid, mantap dulu ya lah. Jangan hafal aja, paham jangan hafal aja, hafal ya. Apa tuh kita hafal aja baca apa aja? Ada lagi kita nang baca. Apa aja sekolah aja Abdul Bis kah? Itu kan kita membahas apa hafalan tentang sifat 20 ya Allah ya lah. Belinya hafal aja biasa aja. Nang intinya tuh paham, intinya kita kan. Nang wajib dahulu lah, jangan sampai terpaling. Walaisa biwajibin 'alaika an tattasi'a fil ilmi, dan tidaklah wajib atas engkau bahwa engkau berluas-luas fil ilmi di dalam ilmu. Misalnya nang wajib ya lah.
tentang sifat 20. Kan kalau hendak lebih ke dalamnya membahas ilmu kalam. Sifat 20 itu kita memantapkan hati kita, yalah. Yakin hati kita. Kalau ilmu kalam itu lebih masuk kepada kita tuh mengkanter atau menghadang atau menghalangi pemahaman-pemahaman yang salah. Pemahaman akidah yang salah. Lalu kita tahu, kemudian kita beradu argumentasi bahwasanya itu salah, itu sesat, itu kan lebih ke dalam. Nang wajibnya tuh kita sifat 20 paham berarti orang yang beriman sudah. Nah urusan ilmu kalam tuh bilanya hendak mendalami silahkan. Hukumnya hanya fardu kifayah. Pahamlah. Nang wajib dahulu, paham. Nang wajib fardu ain dahulu. Bal alaika an tata'allama ma la yasluhu imanuka bidunihi min ulumil imani. Bahkan tetapi wajib atas engkau bahwa engkau mempelajari akan sesuatu la yasluhu imanuka yang tidak baik oleh iman engkau bidunihi dengan tanpanya min ulumil imani daripada ilmu iman. Maksudnya ilmu tauhid sifat 20 itu yang wajib dahulu dipelajari kita kan. Yang utama jangan sampai karena bila salah akidah, salah ilmu. Kita karena beribadah untuk siapa kita kada tahu ya lah. Karena kita merasa ya itu namanya Allah juga ya lah. Tapi Allahnya Allah nang kaya makhluk. Itu akibat kita di pondok itu ya ambil nang fardu kifayah, tak tinggal nang fardu ain. Pahamlah. Makanya kita belajar kitab juga jangan hanya sampai hafal Quran. Pahamlah. Hafal Quran itu biasa. Itu anugerah Allah ya Allah, tapi itu banyak aja hafal Quran. Tapi memahami Al-Quran itu susah. Kita belajar tauhid itu memahami Al-Quran juga. Kan banyak dari Al-Quran mentauhidkan Allah. Dalilnya dari Al-Quran juga, lalu kita lebih mendalami. Pahamlah perintah Al-Quran kan belajar tauhid itu Al-Quran fikih, Al-Quran jangan perintahkan juga sama. Wa 'alaika an tata'allama kaifa tu'addi ma maftaradallahu 'alaika min ta'atihi. Dan wajib atas engkau bahwa engkau mempelajari bagaimana engkau menunaikan sesuatu yang mewajibkan oleh Allah atas engkau min ta'atihi daripada mentaatinya Allah. Kayak apa cara beribadah nang bujur, pekerjaan zahir, batinnya kayak apa? Wa kaifa tajtanibu ma nahaka anhu min maksiyatihi, dan bagaimana engkau menjauhi akan sesuatu nahaka yang mencegah oleh Allah akan engkau anhu daripadanya sesuatu min maksiyatihi daripada bermaksiatnya kepada Allah. Kalau dipelajari bujur-bujur nang wajibnya Allah doain. Wujuban fauriyan fil fauriyati, wajib secara apa fauri bahasa kitanya apa? Bersegera salah. Fil fauriyati dengan bersegera, wa muwassa'an fil muwassaati, dan luas fil muwassaati seluas-luasnya. Maksudnya sesempurna-sempurnanya. Sesuatu yang wajib yang kita fauriyah lah. Yang kayak ilmu tauhid tadi itu kita harus bujur-bujur mantap. Fikih itu nang wajib apa nang kita gawe, sembahyang, puasa, bagi pedagang wajib mempelajari tentang fikih buyuk, fikih jual beli. Bagi nah anak kawin wajib mempelajari fikhun nikah. Yalah, kada boleh kada pilihnya kada pasti banyak salahnya ini deh. Pasti banyak salahnya. Dikira sah nikahnya sekalinya, kada lawan nang menikahkan pun kada paham tentang nikahnya lah. Lalu salah perkataan, karena begaduhan jahil tadi. Pahamlah. Fikih ya kewajiban kita bila berdagang, berbuyuk ya lah. Apalagi pokoknya bilenya nang kita gawi, maka itu nang wajib kita pelajari sebelum kita masuk ke itu dipelajari dulu. Paham? Wa qad kana Malikun ibnu Dinar rahimahullah, dan sungguh adalah Malik bin Dinar rahimahullah yaqulu, beliau berkata, man talabal ilma li nafsihi fal qalilu minhu yakfihi. Barang siapa yang menuntut akan ilmu li nafsihi untuk dirinya seorang aja ilmu tuh, fal qalilu minhu yakfihi, maka bermula sedikit minhu daripadanya itu ilmu, yakfihi niscaya mencukupi oleh itu sedikit ilmu, akannya itu orang. Kada banyak adanya lah bila nuntut ilmu itu gesan seorang aja, kada banyak ada, sedikit aja lah. Misalnya gesan seorang nih dianggap beriman dah, sudah paham matang sifat 20, ya lah sampai situ aja lah.
kewajibannya. Kemudian pikir pulang. Kalian kita nih kada berdagang ya lah. Hanya kita bisa petani biasa atau buruh. Nah kita gawe sebenarnya. Saben tahun puasa zakat kita. Zakat apa namanya pertanian itu aja lah kan tapi lapah ada untuk seorang kan tapi banyak ada ya lah tapi kita ini kuler kita nih kalau majlis ilmu tuh ya majlis zikir majlis selawat majlis ilmu tanding pasti nang paling sedikit majlis ilmu ya lah kenapa yo ada kulit dari bang ya lawan majlis ilmu itu pemikiran kita tuh kadang-kadang bila kita tahu kita tuh wajib menggawi ya lah lalu menghindari supaya jangan wajib menggawi itu lalu kalau dihindak tahu ya lah padahal itu yang paling berbahaya ya lah jahil tadi digaduh itu yang paling berbahaya kalau orang nambah ilmu misalnya ilmu ada ilmunya leh itu kapan-kapan bisa aja mengamalkan ya lah kalau orang nang kada ada belam pula lalu si jahil tadi kayak mana beramal ada kawa tobatnya bingung ya lah kalau orang nambah ilmu salahnya mungkin karena ilmu itu nama bimbinginya untuk tobat inya tahu jangan tobat pulang kalau nang desa begaduhan bungol tadi lah sadar kada sadarnya kada tahu soalnya begaduhan bungol anak tobat kada paham yalah nyaman kada nyaman lah jangan digaduh bungol hafal Quran bagus yalah bagus nang lebih bagus lagi lah paham Al-Quran. Wa man talabal ilma linnasi dan barang siapa yang menuntut ilmu linnasi untuk manusia untuk berdakwah mengajar segalanya ialah pahawa ijun nasi katsiratun maka bermula hajat manusia yaitu banyaknya lah datang pedagang kita tadi hendak orang nang berdakwah hendak orang nama warisi nabi kan diwariskan nabi ilmu kita hanya jadi alim. Kalau kita untuk seorang tadi cukup baiklah. Kalau kita hendak alim, pasti banyak yang dipelajari. Soalnya manusia banyak keperluan kan datang pedagang, guru. Kalau ini pedagang kayak ini hukumnya apa nih? Riba kah? Kada kah? Ini ulun guru nah. Ini ulun bawa jamaah haji. Jamaahnya kayak ini. Misalnya haid ini. Datang pulang seikong guru. Ini ada nih orang nih dua lagi bini nih. Nang bini anak kawin. Tapi surat cerai dari KUA belum keluar kayak apa nabi dina anak bener kawinnya lah nang laki pang dah kawin dulu ya lah nah lalu tuan guru ini bingung tuan guru itu anak bener gak deh anak kebagangan sidin ya kalau ya paham maksudnya lah kalau kita tuh hendak apa namanya jadi orang alim banyak mengkaji ya lah soalnya banyak orang nomor hajat lawan kita kada cukup tadi kita hanya mengaku alim ada cukup kita hanya bakal godong lipur ya pahamlah ada cukup karena beli orang batakon ketahuan bungolnya orang nang bungol lawan orang nang alim bungol itu maksudnya jahil lah ini bahasa kasarnya bang itulah itu ketahuan aja dari segi pandir itu ketahuan aja lah orang nang jahil itu ketahuan dari segi pandirnya tuh kada ada nang apa namanya ibarat tuh kada ada samparakanya ya lah kada pokoknya kan paham jelas orang nang pandir sambarangan lawan pandir nang berilmu ketahuannya semakin banyak pandir maka semakin ketahuan orang itu. Nah, kalau kita tuh berdiam orang kada tahu, bungul ka pinta kada tahu. Kamu tuh cukup berdiam lah, berdiam. Kayak misalnya pulang, pulang. Tapi ikam berdiam. Orang tuh pasti nyangka ikam alim. Kalau ikam bebulang pandir paling 5 menit orang tahu deh. Ini bungul jurang ini nah, kenal dibulang aja. Paham lah. Kalau ikan bebulang diam itu nah ya lah. Orang itu kada nangguh. Bujur alim kah atau alim banget kah? Kada tahu ya Allah. Kau datang. Cium tangan ya Allah. Kalau nang sa ikan bebulang tadi panding lah mengelutuk bah juang ini apa namanya? Tong jauhnya. Tong kosong nyaring bunyinya bah jurang ini panipo ya lah. Kalau seorang bebulang ada berilmu tapi berdiam aja nah ya lah. Orang datang cium tangan. Bagaimana ya Allah. Paham maksudnya lah. Paham lah. Bila banyak pandir, katahuan kita berilmu atau kade. Wallahu a'lam bishawab. Maafkan di sana.